Pemirsa, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Stasiun Meteorologi Eltari Kupang mengeluarkan peringatan dini cuaca wilayah Nusa Tenggara Timur yang masyarakat dihimbau mewaspadai angin kencang yang akan terjadi hingga 3 hari ke depan. BMKG Stasiun Meteorologi Eltari Kupang mengeluarkan peringatan dini cuaca wilayah Nusa Tenggara Timur untuk 3 hari ke depan, yakni dari tanggal 12 hingga 14 Juli 2023. Menyusul adanya potensi angin kencang di wilayah Nusa Tenggara Timur. Untuk tanggal 12 Juli, seluruh wilayah Nusa Tenggara Timur berpotensi terjadi angin kencang. Sementara tanggal 13 Juli, angin kencang berpotensi terjadi di sebagian Flores Timur, sebagian Alor, sebagian Pulau Timur, Pulau Rote, dan Pulau Sabu. Dan untuk tanggal 14 Juli, potensi angin kencang diperkirakan terjadi di wilayah Alor, sebagian Pulau Timur, sebagian Pulau Rote, dan sebagian Pulau Sabu. BMKG Stasiun Meteorologi Eltari memperkirakan kecepatan angin di wilayah Nusa Tenggara Timur mencapai 50 km per jam. Angin kencang yang terjadi di wilayah Nusa Tenggara Timur sebagai dampak adanya tekanan rendah di wilayah benua Australia dan tekanan tinggi di wilayah benua Asia, sehingga wilayah Nusa Tenggara Timur menerima dampak terjadinya angin kencang. Untuk itu, BMKG menghimbau masyarakat untuk mewaspadai angin kencang yang sifatnya kering di musim kemarau yang berpotensi menyebabkan meluasnya kebakaran hutan dan lahan di wilayah Nusa Tenggara Timur. Ivani Olang, Daniel Nama, TVRI NTT.